everyone! At timanan tugayam yo, Jenna Almoite, ang mga kakamakas manang biyanang. Ken mangkabkadlaaw kada kayo itinaragsak kanimbag nga oras yo amin. Ket sapay kumataglaplapusan na bindisyon, tinumtang ititunggal maysa. Welcome kayo manan nga agbuyak ka nagdangag iti kabarbaro nga episode. Amay patangatang dito YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Manipod man kani Cubs at Mary, saan napudno na gantintay drama. Ngam sakpay na, makablaawa mampay, damala rin laron, kan Arlene Kasugo, dita Tubaw, La Union. Kan namin nga buybuya ka ng dangdangag dita palengke ti Tubaw, La Union. Hello mat, kani Maganay Lolita, dita Hong Kong, kani Warlito Ibarra, dita Tarlac. Kastimanti ko na ni Cubs at Mary. Dear manang biyanang, at dalalaki anakain labak iti kastaunay. Nagbalina kapaspasurot kan kuana iti amin na gundaway, kat binulsak nak tinakaro a panagayat ko kan kuana. Rugyak man nga rod, ti agsalaysay. Linaw ko naklang gayam Eugene. Inulaw naklang. Kunam nga ayatan nak nga mapangay nga sa bali mati kasar mo. Pasensya ka, Mary. Awan maramida. Pinikot dak. Jakpay kahit timatay. Pinangtandak ngamin na iti kakabsat ni Angela. Bakas ka no ti pagbanagat no jak ikasar ti kabsat da. Kasano akpayan tadtana, baka agsikugak. Saan? Ni ka madanagan. Ta din tumapasamak na ita. Saan kang agsikog? Ngata? Uy, patyanak. Sorry talaga, well. Nalaw anak lang. Nabartikak ngamin iti. Saan nalaw anak dahil diyang Angela. Ngam, sikati talaga nga ay ayatek. Sikati arapap ko ang asawan. Ngam, awan maramidak. Isaan sapay ko matamaawatan na. Diyak mo no kabalak nga lampasan dato nga pasama kitibiyag ko. Pangasim, Mary, ha? Di ka makias asaway ti sabali. Ha? Apay nga lapdan nakat mga asawa kang arudan iti sabali? Pakasaran kang tumat lang. Isang orayan na, kuwan. Orayan nga? Kasano data? Duwate kasar mo kit din. Kan papanamaya, apa nga kunam nga orayan ka? Orayan nak amabalo. Anya? Inka man ayaban di ka anakak tambangan tayaw nildang. Inayaba ako ngam di namot kayat ti umay. Agsangsangit lata ni Jay silid na. Apay, at sang-sangitan na aya. Ay, nagsinadan iti boyfriend na tadan sa bali nga ikasar na. Alya, ne, kaano na iti naudi ang nagkuyog na nakaragsak na? Wan nga roda, isoan nasakitan iti husto, ta biglaan ti panagsinada. Diya kamuano agpay so pinikot da jay lalaki. Kastamot istorya ni Mary kanyak. Anyan, kaasimot nga ro jay kaanakak ano kasta. Wan nga roda, hanggang talaga kasta. Anya nga rod ngay, awan mabalain. Tanay, intun bigat ka nun ti kasar jay x na. Inka mga na Mary, may saldawa na di ka nangnangan. Agsakit kay ti kasta nga aramidam. Tati kasar da, angkal. Siyak tinobya nang sa baliti kasar na. Ay na, awatan mo tigasat mo, balasang kaw. Pinikot da ngamin. Siyak tayo ayatan ni Eugene. Di ka basta mamatay, itanyaman nga ibaga na jay alalakay. Anyat amam. Amang ano talaga alinoko nakalaan. Angkal. Siyak tilab ni Eugene. Inagaw dala ang kanyak. Nabayagan ngamin nga kurso na dadya among naisunakat. Iso nga nagbaligi nga ng pikot iti boyfriend ko. Ha? Lukas ta, boss na, jay ikasar na. Wan angkal. Driver na idin ni Eugene. Alya. Ay kat, ala awan mabalin mo tag kasardan. Awatem tigasat mo. Agpatibkar ka. Kat pilita malipatan na dya alalakay. Ta mga barawanan ka.
Di mo baybay antibagay, tapno saan ka ngagsakit. Eugene, love. Naragsak ka kadimot laeng ita, tagasawatan. Unay-unay Angela. Oh, agpadata. Uray siya. Diyak mailadawan ti kinaragsak ko. Siyak siguron ti karagsakan a babae dito irabaw ti daga. Ngabin kabukbukudan kan. Kun awanan ti makaagaw kan kakanya. Tagasawatan. Angela, Intag honeymoon iti adayo a lugar, love. Agbakasyon ta iti uray makalawas. Tapno maipapasta ti ag honeymoon. sige. Sikati makaamo, love. Mere, kanakan. Anyaman ti sang-sangitam di ta cellphone baon. Wanan, Uncle. Nag-honeymoon dan. Talagang agasawadan. Ay na. Tapno malikli kam tagladingit. Di mo buy-buyaan ti pupus da aladawan ti ex mo Ada masakitan kano kasta. Kaano nga tanga makamubunak, Uncle? Basta likli kam pailabuyaan, nagiti ipupus da aladawan da. Tapno makamubun ka adagaws. No kasapulan nga i-block mo ti ex mo, aramidam. Tapno daras ka makalipat. Ay, Hana. Anya ngayon ti pangkunta ka kanya na no i-block ko, Uncle. Di mo kunain, akayat mo pala ti maadaan iti komunikasyon iti ex mo. Basta ada nagkinarian me kan ni Eugene. Subli anak tumatlang day dyan no mabalo. Anya, Unuhaan, baka no ag-apada nga katag sinada. Sigurado nga subli anak matlang. ay sus, sana nasaya at ti kasta pampanurutan miray. Lipatam kit din ti ex mo. Ta sumapol kay ti sabali apakiin na yatam. Ano dita ti mas nasaysaya at ngam ni Eugene? Uncle, iso lang ti lalaki nga na ikarikanyak. Iso lang ti lab ko, ingga na tong palbiyag ko. Urayak nga agsubli kanyak di ex ko, Uncle. Maturog ka nang hila. Tayo nakpay agpaangin iti teres. Rabiin, love. Di ka kadipay maturog. Sana pa yung makaturog, love. Sumarunak to, Juan. Ay, sige garod, love. Tado siya. Makaturturog akon. Nabanuga ka nagkapo iti honeymoon ta. Ni Eugene ti umawawag. Ay, thank you. Mawag matlangan. Hello, Eugene. Hello, Mary. Nain ba garabiin? Kamusta ka? Ay, kastoy Kanayon nga agsangit. Kanayon nga mapuyatan. Anak nga makaturturog. Nagsakit nga kanayon datoy pusok. Karkaroy din nakitak jay pus dya asawa nga intag na kanyam. Nag-sweet kayo nga nag-honeymoon. Di kagsangi. Di ka madalagan. Tapamarang lang dagitay. Ha? Mas napala pakisama ak ti asawa. Tapos sana gumura kanya. Baka mangag nakaidtangay. Saan? Parimwara kiti silagmi. Nakaturogan. Ngam talaga ka di nga siyak ti love mo. Juan Mary. Uray katduak niya ngela. Si kalap pati sapsapulat. Kailiw ka. May liliwak matan kanyam, Sarabali. Agkita tanto. Ha? Apay, mabalin ay ang kita tanga ure adan asawam. Agkit mabalin Apay kumaasa na mabalin ngay. Basta ilimod tawan. Lalaingan tati agiliman. Tapno awan to kimakadoktal iti aramidin ta. Kaano ayang amin nga mabalo ka? Umadaning. Isa nga orayan na, kuwan. Tano mabalo ikasar ka anagos. Mga manong nga tangay nga tawan sa kanto mabalo. Dahil may sawan no, 2 taon siguro.
Sa nabala ta mabit lang ang urayan daytan. Kan mariknak, nakapsutan niya ang hela. Kan adong ti marikrik na ang sakit iti bagina. Kasta aya. Wen, iso nga anong sam ti aguray, wen. Urayan na, di ka makias-asawa iti sabali. Sige nga rod Hanak mo't kit di nga agdardaras nga makiasawa. Basta urayan ka nga rod awan. Dardarasam nga rod ati mabalo. Nay, nagbakasyon ka mo gayam direk. Kumusta nga'y barok? Kaano, asimbang put ka? Mayat tata si Mampatak di Kalman. Ay, bimakid ka barok. At adamot na natimar ka, hindi bimakid ka. Okay? Nangasawa ka, wano, baro ka pa Baro akpay tata. Aumot ngayon mailawan kanyak. Oo, napili kan samot nga may nitagbalin ano, biya. Saan mo tata? Kan jak namin masangot ti agaram. Bisiak namin ti trabaho ko ti abroad. Ay, dahi talaang Angam dahi. Kita mahata ang mga no mabaakan ka barok. Ngam no kayat mo jay ka anak ka. Armaman kitay. Anday jibalay may. Saanan ang nagaw-awid ijibalay da. Ta saan da nga agkaalaan iti may kadwa nga asawa ti amana. Ha? Asino tata? Ni Mary? Wain barok. Anday di nanobyo na. Ngam nagsinadaan. Iso nga armaman kitay. No, kayat mo Tanarigat mo at no saan mo akursunada ket irit-rito ket dinkel ka. Asino nga imot ti saan nga kursunada kan ni Mary? Kat nagpintas? Ay, armaman nga ron baraw. Kababain samot tata. Baka jak may kari. Ay, ket padasim latang arman Anyat amaw. Ang mga nusikagayam tinaikaray aparakan kuana. Sige nga rod. Padasak tuman na pasyaran. Ay, sorry direk. Ngam saradon datoy pusok. Hanakon nga makiinayat iti sabali. Ha? Agbirok kalangan iti sabali nga aramam niya. Pasensya kan nga talaga. Uray kastati ko nam. Sana klata mapukawan tinamnama Mary. Ala, awanan nga talaga ti planok nga makiinayat. Promise! Basta raman kalata Mary. Agsardan akto siguro. Yunton makiasawa kanti sa bali. Apay, anyat ni mo pangayatan ka ni Derek ket nasingpot ang barunay jay. Napintas ti trabaho na ija abroad. Tasiman ko naman. Anya palat sa pulam dita. Ang kumat nga yayatan, uncle? May mayat-mat nga dayo ni Derek angam jay ex mo. Anya mat jay ex mo ngay. Istambay. Ay, bastahan ako nga makiinayat, uncle. Ay di ka man nagpili-pili, Mary. Aklunam kit din ni Derek. Nasingpait ang barunay jay. Manmanaw tikasken ko nakasingpait. Nagagat pa'y. Adapay balaynan. Nagdakal jay kay patpatakder a balay na. Hanmat nga day tati pangrukodan kan ni ayat. Hanak pa'y ngamin nga nakamove on. Makamove on ka, babaan ka ni Derek. Isungaklo naman. Kita, no di malipata madagos tinaramin jay ex-moken ka. Isunga agpanunot ka na imbag ka anakan. Di mo pilitan, no talaga di na kayat, lakay. Bayam nga iso ti mga dang iti dayta. Di ko namkit day, dahil jay lata ayo jen, tiyada ti panunot na. Agasamat ngamin tinakunan ay, urayan na ka no nga agapa di ex na, kanya asawa na. Ta sigurado ka no nga agsinubyan da. Anya? Kanakunan na pa'y. Ano mabalo ka no di ex na, agsinubyan da. Ay, una yan. Talaga nga roda na inlabla una ni Mary iti ex na Wan nga raw. Nangasawa lang arudan,
Ngam di na pala iwaksi iti panunot na. Agad, saan ba't siguro akas ka rin Iniinot tulat ta siguro Di ka gana at lakay. Makamubun tulat ta di ka anakam. Rumarak man pa love. Kuyugak ni nanang ko ama pan nagpa-check up. Ala umon jay lukan. Tasuko namun ijay balayda. Tapno saan amabanog ni nanang. Wen love. Ang kurang samat gayam di kwartak. Ay katikan ka. Ingkalatan mga alay jay wallet ko. Amumati ayan na. Manungay ti anak, love. Ay kat makaamu ka. Numano ti kasapulan ni nanang nga agpa-check up. Iso ti alaam. Agyaman nga rod, love. Talaga nagsingpot ka. Sana nga agbabawi ang asawakin ka. Awan nga tati nakakitakin ka asimrek di hotel, Mary. Awan siguro, Eugene. Si kakindi Baka ada nakakita kanyam. Di oray man adda. Di dakmat lamay lasin. Ta nakakalugungak. Ken ada face mask ko. Ken nakasidsak. Sa bagay, uray siya. Nakamasak ka nakakalugungak matlang tatay. Oh, kailiw ka, Mary. Ay, oras siyak No amom lang perme nga ililiw ko kanyam. Sa balimat nga minti nasawam. Oo, di kagsangit Di mo't imbagakken ka, apinikot naklang di asawak. Kan adda tulagan ta, saan? Oray addan asawak, tas si kalat tati ay ayatek. Kan ti may sapay arason, no apay nga intulok ko apinikot nak ni Angela, tapno makaurnungak. Ha? Kan tapno tawidag to ti kinabaknang na. Datang tumot lang ti may ranod no kaskasano. Iso hindi ka makias asawa iti sabali, Wan. Urahin nak, Wan. Uwan, si kala nga talaga tilab ko. Hangko nga maibawing iti sa balitirik na kanyam. Ay uwan, ada nga'y nagkulit nga mang araram kanyak. Hanak nga sarsardangan. Imbagak lang arudan nga sardangan nak nga araraman ngam nagkulit. Agkarasuble ije balay da angkal ko. Sino mo dahi ta? Karo ba may matlaang Si man ije abaron. Pangasim, di ka agpapaaram kan ko na. Napasyaran na ka, papanawa madagos. Uwan, hangkang agdanag. Awan matlang tirik na kanya na. Si kalat tati panalo ito'y pusok. Promise mo, ha? Sana balay, ta mabiitan ti panagdan nata. Kumapkapsutan niya ang hela. Kumarkaron, di sakit na. Ang mga dinan abutan na dya iti makatawin. Sigurado nga ta. Wen, umadanin ti apit da dyan. Iso nga umadanimit tan ti panakabalok. Agden natan ton. Ano samlaay nga arman ni Mary Barok? Ta kapunpudutan pa lang amin ti panagsina da iti x na kahit. Iso akas jay. Wen tata, mawatak ni Mary. Kanamok, kaya't naktumat lang. May kiliknak data tata. Di ka madaragan, tatulungan ka. Kanayon ko abagbagaan di ka anakak. Mga klonken ka. Mayat ko mga rod naklunan na kon. Sakbay nga agsubliya ki Jay Barko. Kaano aya, ti panagsublem baraw. Into no may abulan pa yung matkit di. Ala, sarong karam iti minalam ni Mary. Tapno matinag tirik nanaken ka. Imposible, adi mo mapaayat, jay ka anakak. Iti kasta kinapuner mo. Patsag, amain labtumot lang kan ka, jay ka anakak. Sapay lang ko mga tata. Love, umatang taman iti motorsiklo. May mayat nga ilusot iti traffic. Anya, kabut-butang samat ti motorsiklo. Saan? Depende ti agusar dayta. Kan depende iti motor. Tayo nangina ti gatangan ta tapno may mayat. Katala sikati makamo, love. Sino dyan nakamotorsiklaw anang nagas ka ni Mary bakit?
Jak nga rodam mo lakay. Nakarikap mo nga min dya helmet na. Sana makita ti rupa na. Naglokaw. Sino nga ito dyan mangimot motor ken kwa na? Di na ko naan nga daman sa bali ang noobyonan. Ay, jak ka mo lakay. Nagkatawan mo dakis na damanan baro anubyo na. Tapno makailiw-liwag mo tan. When ang mga nutila pakirel-relasyonan naman ditan, madamdama lukwen naman ay. Hindi ko madirect ti kayat ko aparakin ko na. Nasingpot, nagagat na dya kalugaran tayo. May suro mayati puso ako nada. Uray kayat mau no di namot kayat. Awan mabalin mau. May mayat dito apagditanta. Adayo ba si talugar? Wan nga ruda. Iso na lang tama bano ka nga ag-drive iti motor. Saan? Madingamin no jay kotse ni Angel at Yosaranta. Taamang at makakita. Naimbag ti motor, saan daw na yung mabigbig. Ay, sabagay matkit di Ay, kastoy latan nga ka na yun aramid ta. Ilibli basta ti agkuyog-kuyog. Basit la pa nagurayan, Mary. Mabalo akton. Wan makaurayak matkit di. Basta ti kanayan kong ibagakin ka, ha? Di ka magkias asaway ti sabale. Urayin nak ang mabalo. Apay, sino dyan mangyang angkas ken kay ti motorsikla o Mary? Saan na minsan na nakita may ngayon lugan na ka. Kat boyfriend ko uncle? Asinaw a boyfriend mo. Taga-anaw. Eh, taga sa bali nga ile. Limbag nasingpot matlaan. Wan Isa siguro te kasi singpatan nga lalaki ito'y loson. Nay, tama. Tama nga maulay, tinapasamakin ka. Madamdama, agsangit-sangit kan tumanan. Haanan, uncle. Haanan. Lakay, mangantayon. Mere, umay kay manganan. Ay, apagisaw. Marik na akong tibisin ka. Mere, umay ka manganay. Nay, agbakbakwar mo di ka anak kam lakay. Apayan, Mere. Andat mapaspasamakin kan. Min kakitaan masikog samad tan di ka anak kam. Ayabam nga rodan tinobyam dito balay. Kasaritak. Taday, masikog kamot gaya man. Busy pa nga min tadta, uncle. Ay, basta ibagam, takayat ko ang makasarita. Sana mabali na may tantan di umay na dito balay. Ibagam, tay kuyog na dagiti darakil na. Tapag sasaritaan tayo, hindi pa nagkalay sayaw. Inakman, makiatindar pa iti kasangay ti kumpare, love. Agawid akmot la dagos. O sige, ngamjay ko ti usaramon. Tani nagalis ti dalan. Tumanuto, love. May mayat di motor, ta iwas traffic. Sana balay, ta agan anadak, love. Magawid ako, paray. Itulod ka na, paray. Tanay, naparsagkan. Saan, maturog ka niti balay. Sana, paray. Kabalak. Di ka matanagan. Makasangputa kasi kakarad ka di balay may. Nay, andat saksangitan ni Miray. Nay, diya ka mo Ay, umay katasit ganta. Nanay. Ay, Uje. Apay nga ngayon bati na kami matan. Apay, sino ayo dyan ti sangsangita Miray? Diya madlato si Kuko, uncle. Nadisgrasya ka nukat na tayan. Anya? Sino ayo dyan? Ni Eugene na nga ex ko. Anya? Anya ngay itan. Agsikog kan abalasang
tanatangken met ngamin ti ulam. Uncle, Liblibas mo met gayam tinakisinsin-narak iti dayjay alalakay nga uray ng asawan. Di ka lang nagpampanunot met tahan ka anakan. pakawanan dak, Uncle. Nagbidutak, nagbasulak, nagpaiturayak nga miniti nalaos nga panagayat ko ken ni Eugene. Yala, awatam ti kasta nagbanagam. Anya ngay, libas mo met ngamin tinapan nagpasikaw. Sayang ni Derek. No iso kumangamin ti inaklon mo. Mayat kumantibiyag mo ita. Kat awagan nyo tay bagayo nga umay nakpasyaran manen. Ay saanan, kababain. Ah, Naimbag kumano saan ka masikaw. Kababain ti mangiritaw iti masikaw. impas ngay ko nga rod ta anak ko kat nagpursigi ka nagtrabaho para iti masakbayan na. Iso nakigasang-gasa tak iti balasiw taaw. Dangkal kan anti tinang ibatsak kita anak ko, kat itadakkalan kan agis iskwelan. Sa anak matan anakin nayat pay, ingkari kiti bagik at tilatan anak ko ti pangibukbukak iti atensyon ko. Alakastan, tigayem mo, Mary. Alagagayam, di tanti nagpatinggaan, di tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Biyanan! In your nose, parity script kaniti drama tigayam yo, Jenna Almoite. Isagsagot matlaan kada kayo ti YouTube channel Jenna Almoite Drama. Thank you manan kada kayo amin. God bless, iti tunggal maysa. Manang Biyanan! Makablawan ti tunggal maysa iti naimbag ka naragsak nga oras yu amin. Ngagbuybuyak ka nagdangdangag dito YouTube channel Jenna Almoite Drama. Manipud man kanikab sat ining san napud nanagan tintay patangatang drama. Ngam sakbay na kablaaw mampay kadalari gumangan dita Abu Dhabi, UAE. Dolores Miranda dita Israel. Kanisitong Sabado dita Ambukaw, Santiago City from Mark Anthony Elizarde. Kastimanti ko na ni kabsat ining. Dear Manang Biyanang, adda anak ko ijab road. Kat bayat ti kadda na ijab road, nakasarak iti chatmate na nga afam. Kat excited aklaunay amadaan iti manugang a foreigner. Iso nga impalpalastog ko dayta kadagiti kalugarak. Rugyak man nga road, ti agsalaysay. Ineng, ayan mo. Tayo cellphone mo, at na umawawag. Asino day taya? Ni Sophia nga anak ta. Darasam ata mga nunapatag ti bagana. Sumbata mo, dadak ito'y banyo. Jakpay na pasanag digos. Hello, anak ko. Hello Tatang, how are you ngayon? And also my daughter, how is she nga? Ha? Ay kita, mayat lataa anak ko. Tang, I will be sending a money tomorrow. You go to town and bring out my pawitan niya. Ha? Ay kituan pagyamanan mi anak ko. Ang apay ay nga umaninglis ka, Sophia. May kawaak. Ay kagagangay na, tada ka nga ro dito abaron. English mo nga minti sa umi dito eh. Isun din nakairwama. Ay wan, waris na nangay. Ana, agdigdigos pailaang, ana. If she will finish her take a bath, you give her the cellphone I want to talk to her. Ayat ko na ti anak talakay. Ay, kasaom. Tada ka no, ibaganakin ka. Hello, Sophia anak. Kumusta kan? It is all right, ananang. Tomorrow, you go and get my pawit Ikuyog you the tatangkan ti anak ko. Then, you go and eat in the restaurant Ay katwa na anak ko. We will go tomorrow. Angam apay, you receive already your salary. Aya anak ko. Yes, ananang, yes. Okay nga rod anak ko.
Thank you again for your poet. Take care always, anak kong. Waris Rhea, kasaritak man tanak ko. Ay, she is sleeping, anak ko. You call later na lang, anak ko. Sige nga raw, tagtrabaho ak man na nanang. Bye-bye! Bye, anak ko. Take care always and God bless you, anak ko. May sakamat nga umaninglis, inay. Makapaalis mo nga minja anak talakay. Ang mayat mo no aging list tayo sagpaminsan. Tawan mo't dakas na. Mayat kit diya. Tapno maasa ti di lang nga aging list. Anya tamom. Ang mga numakamanugang tanto iti foreigner. Di makapraktis tando bilang lang. May na, sana kaya't jay anak ta ti foreigner. Pag ko naamot, ngam no bilang di na kaya. Di siya to numabalo Na ay, nagalas ka ti kastang ibagbagamaon. Si bibiyagak pala nga asawam, yung kastan ti ibagbagam. Kasla kayat mo mabalo ka. Si kamot. Joke ko lang, mot. Di ka lang maangawan lakay. Sophia, maturog kan, rabiin. Umuna ka na maturog dalain, ta makitsatak pay. Maki-video ko lakpay no madamdama. Asino nga min ayati kanayon akachat mo. Makagkadlawa ko na. Nobyong kadigay kanayon akainawag mo. Windalen. Puriner. Ay na. Awan magkididakas na ano makiboyfriend na. Tabalasa nga mat. Pudno nga danak ko ng balasa nga klata tawang masawa. Wen matkit di ngamni kita Di ka agdardara sudos gayam. Tani, di mon sapay nakikita iti personal ti bagbagam anobyom. Ay nagkita kami to kano dalin. Nagkita kami agkasar kami. Ay kat nasayat nga rod ano kasta. No talaga a single tinobyom. Gawin na. Sure hate mo kidi nga single ta. Inyam amunak pa yan iti parents na di nag-video call kami. Kasta ya. Kat nasayat nga rod ano kasta gayam. Ngam, amo na nga ada anak mo? Wala muna. Awanin limad ko kang kwana. Kat kunana nga ayos lang. Awan ka no problema. You bring me mandabaso, husband. I will drink the water. Na, anyat naknakan mo, inay. Apay akong di English ka. Isot bilin di anak ta. Masapol ka nung agpraktis tan nga English. Tayawid nanto di foreigner anobyo na. Anya, apay adan nobyo na aya. Adda nga rutan. Foreigner ka no. Kan uray di apo ko ta. We will teach her to speak English. And also you husband. Kas kala nakatukno iti atang iti kasta nga raramidam. Di kalagbain. Aw-away to'y ayan mo ngam kundi English ka kiday. Ay na, ingulakay. There is nobody in speaking English. Mayat kit di ta makasuro ka nga English. Anyat amom, ang mga nualaan na tanto di agbalin amanugang ta ijay abroad. Agar arapaap ka man ako na kaon ineng. Inkakatrubatan di apukotan. Ta itulod ko na di pagadalan da. You wait mo't I did not diramos yet. Na. I will wash my mo't my face lakay. Wait a minute. Apo, sorsorom ka nun ti agsao iti diritso nga English. Kuna ni nanang mo, taadan to foreigner adadim. Ha? Daddy? Asawa ni nanang ko, Lola? Wen, adan to foreigner adadimon. Iso ang mami ko namton kininanang mo, wen. Iso nga agsaukan iti English. Practice mo, apo. Makaawat kan makasauak iti English, Lola. Matlagayam, ag-English ka nga ruten tapno mangag dagiti tattao nga Englishera ti apo ko. Kababain, Lola. Jak kayat. Aging lisak tuan ada English ti sa una ang makisarita kanya. Ngam naging English aklatan ngawan gap-gapuna. Manjak mat Kababain, Lola.
Di mo't agbakasyon kan iti mabiit sa opya. Ay, wandalin. Si Kangay, agbakasyon ka magtag. Ay na, mabayag pa'y takabak-bakasyon kumatlay din na panatawan. Ay, huwag gaya man niya. Ay, inak tumanggay magpaparlor, tapno na pintasak mga biyahe, Ijay to Pilipinas ang ti pagpaparloram, Sopya. Dito yung arudan. Tag-video ak iti pa nagbiyahe. Alangan agurangak nagbidyo. Masapul mo ta presentable ak nagbiyahe, Tapno ko na nagiti makabuya iti pusko, abimak na nga ka nag-abroad. Anyan? Ay, nasaanan nga uso day ta pa-humble-humble dalin. Kan kasla may mayat tirik no, may pasindayag ko dagiti anda kanya. Kasla saan na kompleto ti biyag ko. No jak may update iti social media ti mampaspasamak kanya. Wen nga rod, amin nga aramidam, ipost mo. Nairwama kon gayam. Nakaugalyak ti kastan. Isa nairwama kon. Pati ti sweldom ipopos mo. Amangan no kuna ang dagiti tattao apalangguad ka, friend. Anya ko mabibiyang dangay. Nagbanuga mo dagiti nga ipupus ko. Jak mo taktakawan. Baya mga umapal dagiti umapal. Basta siya, pakaragsakak tararamidag, period. Hello nakong, naimbag man tayo mawag ka. Yes, ananang, tayo will go home na this month. Ay you will vacationing? Conforme ato my boyfriend, if he will lapad me to come back here in abroad or not. It depends to my foreigner boyfriend. You tell him kit di tapakasaran na ka. Nawan, dumteng to day tananang. Kahit kasanungay, we will sabat you in the airport nakaw. Kawana, mangkita kayo to itivan nga kailan nyo amang sabat kanyak. Kitaan nyo tayo presentable alugan. Sana tayo rugak-rugak tabangan nyo. Wow, nanako. What do you want, Van or SUV? Conforme, basta presentable ay. Pilyan nyo tayo medyo barupe alugan Sige, tagpabiro ka kijay kasinsin mo, anak ko. I am excited na to see you again, anak ko. Kailiw na kauna yan. Uray siya mo, May liwak mo tan kada kayo. Ikuyog yun to dyan anak ko, Kadwayon to amang sabat kanya kay airport, Wow, nanak ko, areglado. Mare, umay kayon to ijay balay inton umay alawas. Tagparti kami iti baboy. Nay, anya to kasyon maray. Awan, ngam kayat milaeng met ati agparaman. Tapno maramanan nyo met ati kapas ng abroad. Apay sumangpeten dyan anak mo. Wan mare, sabatan mi inton maminsan abigat ijay airport. Ay mayat sa akin diti trabaho na ijabro Tamadlaw nga adot kwartana. Kanayon nga mintipos na. Pasig madag dyan nga ginanagamit na tipupos na nukwa. Kanayon pa iti pa nagpasyar na. Wan medyo dakkel met ati sweldo na ijay kas caregiver. Caregiver kasla cleaner mo dyan bagaday da trabaho na ijay. Nagkunamot. Sa lawasaw mo day tanang ibaga. Di na mo tilaw-lawatan na. Kasano a cleaner kat caregiver matitrabaho na ijay. Wano natulungak nga ta. Wan siguro Adamo nga mintultulong mo nukwakot. Ay sige maray, mapanakon. Basta umay kayon tuwan. Ikan-kan to iti pasarabom nga isang putjay anak ko. Ay kagyaman nga rod amaray. Mala, umayak tong araw. Ay nagpintas ka mo't anak ko. Nagseksi ka di tasuot mo. Bagay ko mo lang, nanang. Ay katun nagsisipukal dagiti nagpupudaw alupom. Ay bagbagay mo ta miniskirt mo. Nakabakles ka pa'y. Sakan to nakasanglas. Wala, ipadlaw ko mo't nagapwak ijabro na nanang. Oh, Rhea anak, how are you? Kay iliw da ka una yan, nanang. Mami, kunam kanyak. Tasabalitan ti mamim. Sosyal na ang dating. Alala, umay kayo. Agpipicture tayo dito airport. Sa tayo to agawid.
Come here! Don't be shy! There are so many food here. You go and eat na! Sophia, di ka umaningles na kababain. Sul-sulinak to'y lugar tayaw. Sa nasyudad di tao'y may kawada ang makangag iti English asaaw. Unay kayo mutan. Kontrabida kayo manakon-nakon, tatang. Ay, Nana Bibang! You call your apo ko so that they will eat. Don't be shy. Aywan, kakalugaran. Do not go home agad at I will give you something. Ay, haba pa sa lubong kada kayo, amen. But you eat first, don't be shy one. There are so many food inside. Eat all you can, kakalugaran. Naibos samad ti kwartamaw na nakaw. Nagadumot ngamin ti ginastos mo iti kalman. Winarasampay dagiti tattao iti kwartada. Ay, naibos nga rodan, tatang. 500 la nagbatin. Nagpapasken ka pa lang amin. Indulin mo la kuman jay ginastos mo. Kan apay nga may na masapol a warasam dagiti tattao iti kwartada. Good, kaya't kung nga ron mga ipakita na sa liwanwanan ti biyag ko ita. No agsub-sobra ti kwarta, mabalain. Ure, iwaras mo ti daduma a kwartam. Ang nagkurkurang kan tumutlaan. Ure sa anan. Nangrunakit adda anak mo. Mala, sana balit na masukatan to. Kwarta laday tatang. Inton maminsan, urnungam ti kwartam. Di ka gastos agastos. Yurnungam ti masakbayan ti anak mo para iti panagiskwila na. Sana balit adan to afam adadi na. Isuntun ti makamamang pa-eskwela iti anak ko. Agawid to kano dito iti afam ko, tao may nakikasar. Kat no may kasarnak, alaan nak to kano iti pagilyanda, tatang. Sumarunon to nga alaan na ti anak ko. Kahit kanaw ti sublim ija brown. Awan samat bus-busa mo nga flight manan. Kaumutang aktupay lang, ha? Ngamjak pa'y sigurado nagsubli ako no sa anan. Kasla masaduta kung nagtrabaho. Uray tadamat tayo afam ang boyfriend ko. Patsaka di na kaming tumaybayan iti anak ko. Okay, bye-bye darling. I love you. Take care always. Sophia, asino jay mawagkan ka? Jay foreigner a boyfriend mo, anak ka? Una nang. Anyat imbaga na ngay. Kinasaritak ko mamag. Tapno maipakat ko ti English ko. Ipapasyon to akasarita inton makaawid dito'y Pinas. Uraya kung ti panagawid na dito'y tagkasar kamin. Kano may kasarnak, mapan kamin to kano iji pagilyanda. Alaan na ko ni Amerika nanang. Aya, ay na. Nagsaya atan. Kat, mabalinda kami kadi mga alaan kini tatang mo. Kawun mapantay to amin. Ni tatang, sika kanya anak ko. Ay na, nagmayatan anak ko. Adulakit diti umapal kanyak. Apalandak dagiti ko kumarek. Iso asagan tayo ti panagawid ni Anderson diti Pilipinas nanang. Tao may nakikasaran. Ay na, lakay. American citizen tantaw. Sasawang magtabak-bakatan. Ay na, agawid dito'y pinasjay agbali naman ukang ta. Umay na kano'y kasaran ni Sophia. Kahit Numalpas ka do ti kasarda, alaan nanti anak tay jay abroad. Kat sumaruno tayon to kanon kadareya nga apo ko ta. ay na, apay kas karina ay ati kas tapang panunutam. Apay karubam laang ta Amerika. Adaw ti proseso iti dayta. Kan apay masigurada makapan ka ijay. Imposible dayta. No, agtor siguro akit mabalain. Ngam no dayta ag citizen, awan lat ang ka. Oho, agpakalaing ka man ako na ako nalaklakayan. Nagsasaw ka, kaslam mo mamin. Imbaga nga rujay afam a boyfriend na, nalalaing ka ngam isaw. Basta awan lat amok ditan. Mala aglibi-libi ka, adi kanto iko'y kuyog ijay abroad. Saan lang? Jak pagtatakuran dayta.
Okay, darling. Bye. I love you. Take care. Nanang, ayan yaw. At dito kusina. Apay aya. Nang, umay kayo ah. Adam mo ya pagutangan iti kwarta. Apay ti kwarta. Agbiyahe ko makanon jay boyfriend ko. Agflighten nga umay ditoy. Ngam ada problema. Nahak ka no jay bank account na. Kat kasapulan na ti kwarta. Awan kwarta na agflight. Anya, kasano daytan nga eh. Angam na kunana nga si kasuan ka no ti bangko ti problema. Ngam mabayag ka no mo ti proseso na. Iso ano adam mo ya pagutangan. Umutang tayo pelaan. Uray tabayadan to ti boyfriend ko. No maurnos ti problema iti bank account na. Sige ang pagutangan tangay anak ko. Kababain sa mo ti mututang. Nang runa kat ti ammo ti tataw dito lugar tayo kat big time ka. Tanagiwarwaras ka mat iti kwarta ide. Ay, kasano nga tangay? Ay, ammo kon. Ila ko tatay nuangken baka ni tatang mo. Ha? Oh, imbag no man nugot ni tatang. Ay kat di ta ibagbaga Basta sukatan tumula ang Janobium Nanang, di ure upat ti sukat nantaw. Mano ti masapol Janobium aya. 50,000 pesos nanang. Apag iso. At dapay siguro sobra ti mapaglakwan ta. Ikontak ta nga ro Januang ken baka. Mapukpukaw mo tantay nuwang kan baka, bakit? Impastor mo? Diyan mo Tinakaw da siguro Asos, saan kumamot Nagdakkel katulungan tayo iti panagtalon lagi jay. No tinakaw da awan maaramidan tayo. Tilan tumo ngamin pangipaspasturam. Sigod mo nga iti ti pangipaspasturak ka lagi jay. Ano, nakabulos nga ta. Diyan mo Sumangpet tulat ta. Ano sumangpet? Amangan no nagaliwak say dalaeng. Ngam no sandan sumangpet. Awan mabalin tayo lakay. Masapol masukatan adagos dyan na ilako taanwang ken baka anak ko. Tani, sapsapulo nun ni tatang mo. Plano na pa yun ti mapan ag-report iti barangay. Nanang, sana balita na ipawit kun ti kwarta. Agflighten ni Anderson. Kaano ti sangpet na ngay? Inton bigat ti rabiin nanang. Ay na, ibagam tay dardaras na ti sumangpet. Tapno makagatang ta iti sukat dyan nuang ken baka. Ay na makauray kay kadi. Da kayo gayam tinangila ko itinuwang kan baka, ineng, supya. Ha? Apay, nagkunangaramidan nyo tikasta. Kinapay ang nagilimod kayo kanyak. Ay, lakay, relax. Para iti anak taday dyan nga inaramid mi. Kit iso adimi imbagakan ka. Ta sigurado ngamin adimo kaya. Nangusaran nyo ti kwarta. Ayan tinaglakuan nyo. Ay binulod ti nobyok nga afam. Tatang, sana balita do ti kwarta day jay. Sukatan na mutlaang. Apaman na maurnos ti problema iti account na iti bangko. Anya, nagdawat ken ka iti kwarta niya afam anubiam? Tatang. Nagka-problema nga min di bank account na. Ay saus, awan daytan. Imposible daytan. Red flag daytan anak kaw. Anya red flag ngay bagbagam lakay. Sukatan na nga rod mo lang apaman makaawid ditoy. O may naikasar ti anak tan. Danag mon masukatan daytay ti dakdak lakay. Anya ngay. Ayan din lobyo mon, Sophia. Nagplaytan. Ayan abandan. Manual dawan nga uray tayo iti sasangpet na. Tatang, anjak mga rod makunta ka ni Anderson. In black nakmut iti social media. Anya nga hindi host tao di kunak. Nagdarasudos kayo anang ten iti kwarta. Idinaalan nanti kay-kayat na awanan. In black na kaan. Nga rod. Ada pa yung pawpawit ko idi. Diyak lang bagbaga ka na kayo. Pinawpawitak idi adak pa jabrod.
Tako na panglakad na itibisa na. Bakit, Kam? Nabayag mo't gaya man, ngar aramidin na dayta. Ngam apay adi ka ng rik na. Kunakanag pa'y sa pakasaranak. Ngagawid dito Pinas. Nagaduma nga minting karkarina kanyak. Ay, awanan. Pati jagul uli makanuang kan bakak. Inramraman nyo iti kinamuleng-leng yung agina. Nga kayo matang. Sorry, tatang. Adto'y tigabyawn. Sagay sa kayaw, ineng, supya. Ano san nyo ti agabyawn iti talaon? Tanya nga'y katawanan na kita'y pag-araradaw. Ay, lakay. Apay no bumulod tayo itinwang apagarado. Uno kuliglig no isaw. Ay saan? Da kayo, tiyag trabaho iti talaon. Pag nakman nyo na itang agina. Numabagbagaan kayo, sintirin nyo. Di dakdengdenggan. Anya nga ita? Jak ka ba ulan ti paparamedyo tatang? Bayadan nyo nga raw, ti kwarta awinal na siyaw. Taigatang ko itinwang apagaradok. Wano ko liglig na isaw. Anyat pagbayad mingay? Kat na-scam kami matun tatang. No awan pagbayad yaw. Ano san nyaw at trabahuan ti trabaho dagitin lako yaw. Darasin yaw! Kasta una pong to ti asawa kiti dadagundaway. Ti amok ag nanayo ng ti panagungungit ng bayat ti panaglabas ti aldaw. Iniinot matlabi maaw ti pungtot na. Nagserbi nga adal dayjay ang napagtangmi iti anak ko tan nagdarasudos kami. Kat syakmat nga ina, imbes sa bayabayak ta nakutap na may lisitan yaman na pakaisagmakan na, saan, taga po iti kinagraraman ko kinonsintek ti anak ko. Iti sana nagbayag, nagsublimat lang tanak ko abroad, kat sana na nakiasawa. Alakastan, tugayem mo, ining. Alagagayam ditan tinagpatinggaan, dita pakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Inyornos para iti script kaniti drama tugayem yo, Jenna Almoite. Ipapaimot lang kada kayo to YouTube channel Jenna Almoite Drama. Thank you manan kada kayo amin. God bless. Iti tunggal maysa. Manang Biyanan! Hello gagayam, kumusta man na ni Titunggal Maysa na imbag nga oras yu amin. Nagbuy-buyak ka nagdangdangag itaagundaway dito YouTube channel Jenna Almoite Drama. Dakalo na yayaman, ti kanayo na panangpadbadaan nyo kadagiti amin nga uploads ti gayam yu a drama, abiyag ti tao ken manang biyanang a drama. Manipod man nga rod kini Kabsat Beltran san napud no nagan tintay patangatangay drama ita. Ngamsakbay na makablawa man pa ni Roselyn Hill, Marites Rufino dita Singapore from Benguet. Kani Grace Rodriguez dita Saudi Arabia. Kastimanti ko na ni Kabsat Beltran. Dear manang biyanang, adaman mat kapadasa kakayat ko pa'y drama ken ka. May papan iti nararamid ko iti kalabas. At datalentok ngagkanta. Kat inaramat ko na ita ng gundaway kadagiti fans ko ababbalasang. Rugyak man nga rod ti agsalaysay. Beltran, aldawan. Apay, di ka mapanagtrabaho itay anak ko. Ay na, aldaw man kaya man. Jak pala na ipapas ti maturog. Ngam agsapa maran. Sumrag ka iti trabaho mo no saan. Sumragak sayang mati aldaw ko na jak sumrag. Bumangon ka nga rudo na anak ko. Agmurmuray kan, tamangang kan no madamdama, nakaluto ako. Unayan ay ti kasti apyag. Nagrigat tagbari na pobre. Tano di kag trabaho, awan pangalami ti kanam. Naimbagpay ka dagiti babak nang tanagmayat ti biyagda. Uray saan da ngagtrabaho, agbyag na lata. Hanggang no da tayo apobre ti saan ngagtrabaho, ay awanan. Maulser tayo. Ala, anusan ta at ibiyag ta anak ko. Anya nga'y kat saan tamot nga rudabak nang. Kaano nga tama ta bumaknang tayo nanang.
So, ajak mga asawa, takas to mo, ti panagbiag tayo. Lumakaya ko na baro, ngam awan pailat asawa. Kat mga sawa kalata, ano kayat mo anak ko? Basta nagagat ka ngagtrabaho, mabiyag mo ti pamilyam. Manjak na lang. Mabuti nga kiti responsibilidad. Tanda ni Jack to, pa'y mapakanan ti bagi. Mangal alak pala ti pakanagmait. Ay, sana nanan. Ay, nagpunod. Huwag nga raw. Inmulagad naman ti init nan. Di tayo mo't mabalin ti aglinang, tang nakabantay ti bus tayo. Un nga ruda, agkanta ka man kit di manon Beltran. Pangikat iti banog. Oo. Tangdanan tag kantaak man rin. Un, ikanda kay ti pang merienda pare. Agpasaw. Un pare, ipakat mo man tay Ilocano kantam. Ang kanta ka, tay i-video ka. Ay, kayo na. Dahil talaga yam. I-video na ka raw. Ang mga makita na kanibos nga agbidbidyaw. Saan? Mabit lang mo. Pimanawan ni boss. Alang nga raw. Itan biyag ko, ti oras na danunen, ti inak isisina, panawan kan. Dawat ko ket, di ka kuma, lumlumda. Pare, kita ang tay video nga i-upload ko. Ha? Apay, in-upload mo aya? Un pare, katni, nagadumit ti views nun. Ha? Ay, ungad pa iso. Talaga nga viral day ta. Ta napintas nga minti boses ka, pare. Diyak nga rod minam na mga ag-viral to'y kantang pare. Ado nga minti nang i-share. Nay, ay, mayat nga rin ba? Sumikata kung ano kaskasanaw. Agkanta-kanto pa'y pare. Tay-upload ko man. Ay, sige ah. Basta tayo pang merienda ka. Danganag mo na yan. Beltran! Ay na, Beltran! Ayan mo! Andar dito yung kusina na lang. Ang kapkape ah. Ay nanak ko, ayan. Sikat ka mo, kaya mo. Kada adda masabat kong amamok ijay ili itay. Sikat idamdamaganda. Idayaw dati pa nagkanta manak ko. Wala time pusmot ngamin ni Jobo at Tumboy di kantak. Ang amte kamalina. Imbaga na pala construction worker akmat. Kastamot tinsurat na itipos na. Singer na construction worker kunana. Mayat ket di anak ko. Agbilib daken ka. Wanmat ka diya. Ngam nagadon tinyaplo ni Jobo akantak. Pagkukwartaan naksamot tin na di atomboy. Manulat itid na tangdan kung agkankanta. Pang meriendak lang. Adda ngamin mangmangag ko kahit. Mabali na pagkwartaan ti panag-upload iti video iti social media. Ha? So asaklangan ti mang-upload iti kantak iti account ko. May mayat pa eh. Pare, agkanta ka man. Ta-videoan ka. Ado ti ag-request pare. Saanan pare? Nagkantak man. Siyak ti mang video iti bagbagay. Ta iti account ko ti pang-upload ah. Ha? Ay, kato na pare. May mayat man na. Sige nga ron. Pagkantakan to, taado ti mangururay iti sumaron na akantam. Ado ti fans mo, pare. Uy, amok na ita pare. Kastoy gayam ti feeling ti sikat. Kaslaak artista ni ti panagriknak. Esos. Agsasaro nun nagitagchat kanyak. Ay, pilyag tayo napipintas. Tayo suda lang ti replyak. Bay amo na kita babakit ka lalakay. I-ignore ko na kita. Nagitay chicks lang ti replyak. Beltran, Rabig. Apay, di ka pala maturaw. Makarangrang ta cellphone mo. Diyak makaturog anak ko. Ay, sige, tarumarak pala ang nanang. Mapanak di balkon, tapno saan kayo ang madisturbo?
talaga ti boses mo. Makapainlove. Ha? Kat, kumusta ka? Ay, ay kastoy Nasayaat mo't lata. Uray kasano tirigat ti panagbiag. Aywan, ada ka di wayam itong bigat? Awisan ka kuma. Adda mo't trabaho na mi. Sayang mo't kami ti maswildok na aglanganak. Manoya ti sweldo mi ti may sangal daw. Aglangan ka, bayadak ti may sangal daw mo. Siga, makaamu ka. Agsarak ti itong bigatan niya. Kaya't ka kami na makita iti personal. Inta mga nitiruar. Kalpasan na, inta agpasyal. Ha? Ay, kwa? Awan mo't kwartak. Siyak ti makaamu iti gastusan ta, Beltran. Di mo pa kadanagan day ta. Ha? Ay, ala Makaamu ka nga ron, Noemi. Pasensya, Noemi. Medyo naladawak. Okay lang, Beltran. Ay na, nagpintas na talaga ti boses mo. Uri saan kang agkan-kanta, makapainlove ta. Ay, main inlove akon. Ay, awan rakas na, ta awan mo't nobiak. Si kakidi Abangan no at nobyo, wano asawam. Single itan, Beltran. Aday di nobyo nga nagsina kami. Ang sa anak agwapo. Imposible kayatang nak. Sana balen, ha? Tinapatag, gwapo ti boses mo. Makapainlove ngamin ti panagkankantam. Ay, gayan. Apaman ang malpasta mga ti restaurant. Agawit ta iti balay mi. Yamam mo ka kanang iti nadakkel ko, wen? Ha? Nay, kababain samot. Sana kabaknang. Awan ikarakarit ko. Basta agawid ta iti balay. Proud ak launay ngamin amang yamam mo kan kakadang iti nadakkel ko. Kabagays, kanayon samot na narumor ni Beltran nga anak naw. Kanayon na makita nga agpailik at nukwa. Wan nga rod kabagis, addan sa mapan na sarsarakan ijay ili. Asino nga'y? Jak amo adumot dagiti fans na ang mga waawis kan kwa iliblibreda. Fans na itay. Iti panagkankanta na iti social media adu ti maayatan iti boses di ka anakam. Ayun kaya man niya. Nalaing nga may nga kanta di ka anakak. Italang matmanan nga irwarna na di talentuna. Wan nga rod inlumlumeng na day chay at talentuna. Naimbag ta pinagkantada idi pagkonkonstruksyonan na. Impus da iso nag-viral. Kahit apay saanan nga trabaho. Linsamot mapan makikonstruksyon ay. Jaka mo ununaan na mo ti mapan makisinsinnarak ngam ti mapan nagtrabaho. Ay kat bagbagam to Ibagam nga igard na tagtrabaho tapno makaurnaw iti pangasawa ng tao. Inkay gatang ti bagas kan si Dan tayo nanang. Makitsenda kayo, taal daw ti tsenda ita. Nay, nangalaam iti kwarta manak ko. Inted tay fans ko. Maayatan da ngamin una iti panagkankantak. Anya, Gatangan nyo amin na masapsapol diti balay. Umanay mo't siguro daytan. Sobra pa'y kit di daytoy Ngam, apay, di ka manen sumrak iti trabahom ita. Saan na masadot akong nagtrabaho. Nagrigat kag construction. Sana bali, tadamot fans ko amang mangtad iti kwartak. Di ka mang namnama iti itadakan ka, anak ko. Tanarigat no mairuam ti bagim iti kasta. May mayat matlaang agtrabaho kalata, anak ko. Saan na Bambanugak lati bagbagay. Agkanta akit di ngagkanta. Tapno umadupay ti fans ko. Kat umadumot ti mangtad iti kwarta kanya. Sus, umawagan ti may sang agchat-chat kanyak. Hello, madam. Hello, Beltran. Mabalin ka di nga awisan ka inton bigat?
agkita tayo di plaza, tapagam-amon ta. Kaya't ka ngamin makita iti personal. Ha? Ay, ikat wala. Awan kwartak, madam. Pasensya Nakurapayak lang amin. Di mo problema anday ta. Tasyak ti makaamu, Beltran. Basta ang sarak tawan. Ha? Ay, wala. Areglado, Madam Joyce. Mangan ka laang, Beltran. Di ka agbabain. Agyaman madam. Di nakman awawagan iti madam. Si kakit di man. Joyce ko namlatan kanya. Among Beltran, singar matlaang tinagbalin nga ex ko. Ha? Kasta ka de? Witness ko ngamin at talaga ti kumakanta. Naglaka at amain in love iti singer. Ha? Ewan, di mat ko nam nga awan pa'y nobyam? Ha? Awan pa ya talaga, Joyce. Ewan, alaong daytoy. Naimbagla a pangallowance mo. Di mat ko nam nga istambay ka ita. Wala nga ron. Diya akong simra ka di construction. Tabi si akbat nga minan nga kankanta. Noada ka sa pulam, di ka kumaagbain amang ibaga kanya, kwan. Kasi dadaanak amang tad iti kwarta ken ka. Agkasarta ko man, Beltran. Namin adun nga da napasama kiti nagbaitan ta. Saan kumapay nga itanoy, May? Saan pa yan nakasagana? No siyak, nakasagana akon. No siyak, saan pa yan? Pampanunutot nga minti inak. Ado ti an na yun na iti bagina. Kat, saan ta matabay-bay anti inam nga uri agasawa tantong. Basta saan ta pa'y ngagkasar. Di ta ko maagganat. Adan samat nobya jay anak mau kabagays. Adamat nakitak akakuy-kuyog na di kalman abalasang. Kuna namot afans na kanulaang dayjay. Fans na lang nga magkibkibin da. Kuna namot akas jay kano ti kinadungo dagi jay afans na kabagis. Adu ti kakuy-kuyog na afans na. Agkakanat a babae. Kunak nga rod amang pilin iti armen na kadagi jay. Ngem kuna namot nga aguray pay. Sapay kumata siyak laang tinobyang Beltran. Sapay kumata di naktulukwan. Si kakit di Amangan no isukat nak tao. Tani, nakurapayak lang. Saan ko abasta iruk matibagikan ka, no kasta ti aramidak. May mayat ko mga min no nagkasaratan. Ang gurnungak pa, Joyce. Jakmat kayat asikat ang gastos para iti panagkasarta. Okay nga Rod. Sikat ti makaam mo, Beltran, honey. Mayat gayan ti ado ti fans na nanang. Ado ti mangto di ti kwartakin ka. Ibagam mantag pay sukanyak Beltran. Fans mo laang dagijay wano nobyam. Fans ko lang nanang. Kat sa nakalalailo kayo iti tunggal maysa. Sa bali tay agnagan iti noyme. Sa bali pay tay Joyce. Dakil ti panagkurso nata da kanyak. Ngam awan kayat ko kanakuana. Bagbagayak lang na, takababain mo. Kanayon dak na ikan iti kwartak. Ay nanak ko, di ka lagbain iti kastangar aramidam. Nagbalin kan asadot. Manipod adamang mangtad iti kwartaken ka, anak ko. Saan anasaya at ti kasta? Agtrabaho ka, tapno adamot kwartam. Saan nga ruda na masapol, nanang? Aywan, kasangay ko inton Sabado. At namang sponsor iti birthday. Ang saan na dito balay ti pagbirthyak? Iti may sa kano a restaurant. Anya, Isong agsagana kayo, ta mapantay to nanang. Kakaiso na nga damang sponsor iti kasangay ko. Honey, yam amunak mat kadagiti gagayam mo Ibagam asyak tinobyam. Noyme, di mo kumaya si dagtirupa may tirupa. Apay, ibain naksamat. Ako Beltran, sweetheart. Happy birthday, manan.
Apay ngay nagkamtinobyok. Anya nobyo ngay bagbagamat? Kat no siya ti akin nobyo kin ni Beltran. Joyce, Noemi, gusto ko man. Di kay aga pa dito pangasiyo. Beltran, anya ti kayo tasawan da ito Pudno ka di ti bagbaga da ita babae. Kwa, Di ka agbalin nga agraraman, si ka babae. Taamangan no anya pa iti maarami ko kan ka. pangasiyo. Ipagpagapuyo ko may tikasangay ko. Iba inandak ko mamit. Di kay aga pa. No di kay agsardeng, nasasaya at la pumanaw akong. Nay, apay nga agim impake ka, Beltran. Papanam, kan apay, nalpasan ay ati program ije restaurant ang nakaangayan ti kasangay mau. Imanawak ijayan ta, aga-apa damutan. Pumanawak pa lang, tayo nakaagsapol iti pagtrabaho ki sa bali a syudad. Anya, apay ngay akala at ti ipapanaw mo. Diyak kayat ti nariribo ka biyag nanan. Kayat ko tinaulima ka panagbiag. Di ibagbaga ti ayan ko ha. Tanag-deactivate ak iti FB. Bukod mo ti basit ako sinaken si RDT kwarto nga abangam adeng. Ang yaman ak ma'am. Ada ka di down payment? Ay adang, tangay ko na makurang ti kwartam. Sige, uray sa anon. Ha? Uy, ang yaman ak madam. Anya trabaho itayan? Awan ma'am. Agbiro kak pa lang. Sige nga Rod, panawan ka pa niya. Tayo nakagluto iti naimas asidain. Hello, umay kapadigwan iti si Dam Beltran. Ha? Ay, ang yaman ak ma'am. Awanan yaman na. Ay, huwag gayam. Balo akon. Ha? Balong agberbero kitag balina, katakunay-nay na. Ha? Ay, Di mat ko na mabaro ka. well, madam. Apay, di mo kayat ti balaw. Ubingak pa'y mo. Adun to pa iti mangibagbaga aportis ko lang kano. Nga oray sinyo akon. Ay, Dakkel ti balay ko apapaabangak, Beltran. Oray saan kang agtrabaho. Mabalain, tadakkel ti mahalalak nga abang ditoy. Adapay sa bala papaabanga ka. No kayat mo ipasyar kantaw. nagdakkel mo't ngagpaiso ti may sapay abalay apapa-abangam, ma'am. Wen nangina ti abang ditoy, dadakkel nga apartment dagitoy. Kan adapay transient ko ay di bangir a barangay. Ha? Nagadumot ti papa-abangam mon, ma'am. Wen problema nga rod no. Asinon to ti pangipatawidak tawam mo anak ko. Iso ano kayatan na? Si kantaw ti mangtawid kadagitoy. Sapay jakon agpaot dito'y lubong. Ngamin adan nadagsin asakit ko. Ha? Anyat sakit mo? Ay, ada cancer ko. Kahit saan ka nun ang maagasan. Urayak laangan ti patay ko. Anya? Agawid ka anak ko, tasangwam dagiti nobyam ditoy. Agkarasublida dito'y balay. Ibagayaw ta ng asawa ko nanan. Anya, Adda bakit anobyak dito syudad? Baknang abakit. Iso tipilyo, ta adayo na baknang nagita fans ko. anya, ay tila sasawamot. Kan sana bale, ta mabalo akto matla adagos nanan. Anya, taapay mo. Adda na dagsa ng sakit na. Kat adda ka nung taning tibiyag na. Iso ano mabalo sakto timang tawid iti kinabaknang na. Anya, ay sus, di ka agdardara sudos ngagdesisyon anak ko. Agpanunot ka kumaan na imbag. Nay, adda nagsardang anapintas alugan iti sangaw, darling. Ay sus, addadan! Ay kunak no sanda matuloy nga agawid! Ay, umay ka Beltran, aglambang kapaylaan wine. Isilid ko ti paglambangan. Nay, apay apaglamang anak. Belinda! Anda kami! Ay, Belinda! yes sir! Wan, umayan sir! Mabit lang!
Sino da dyan, Belinda? Ay, basta sumarag ka ni Tisilibta. Darasang! Talaga sukir ka, Belinda. Kunak no nagnakam kan, ngam saan pa'y matlagayam. Nang iyawid ka na tagayam iti lalaki diti balay ko. Ay, kuwa, sir. Sorry. Sana na maulit. Last day to yun. Ala, inkagimpakin. Tasukatan kan a caretaker ko. Hindi na kumamatikaton, sir. Maasi kayo kanyak. Belinda, anya ti kaya ta sa unday to? Ay, Ala, lalaki. Tulungam ngagimpakit anubiam tapumanaw kayon diti balay ko. Inulbudan nak, Belinda. Kunam asikatilan lady dito, ng caretaker kalagayam. sorry, Beltran. Ulbud ka mat gaya mabakbakitan. Sorry ka din, Agawid tayo di probinsya, may datalon ko ijay. Nalawat ti talon ko. Saanan? Ulbud kan tumot lang. Awanan ti patsyak ni bagbagam. Isungag sinatan. Beltran, maasi ka kumamot kanya ka. Di nakpanawan. Nailawantan. Ang mga nagsikugak. Ag binulanak pa yung amin. Agtala ka. Di mo mayalis ti alipuspos ko. Pare, nimbag tanagawid ka. Kumusta kan? Apaya di ka pulos makontak. Nag-deactivateak, Jobo. Isumat na gaya ma. Kan sigurado nga rod. At di mo amuti naramid dagi jay duwang nga ex mo. Apay, Impus da kay TFB. Kat nagalas timbagbaga day jay. Nagado ti bashers mo pare. anya, So ano siyak ti sika? Kasaritam dagi jay ex mo. Ta idilit da ti impus da. Takababayin kan. anya. Sinapol ko nga ro dagiti nagbalin nga ex ko kat nagpakpaka si ak kadakwada. Kat ti pagyamanak na siyan damot kanya. Iso nga indilit da tipos da may papan iti inaramid ko kadakwada. Naibabainak iti husto ngam jakmat kayat agpulkok. Iso nga inawat kulatan ti kasjay ang nagbanaga. Husto la unay ti kanayon nga ibaga ti inak kanyak dagiti pamagbagana. Iso ang narigat gayam at talagat agdardarasudos nga agdesisyon. Nagbalin nga ro da leksyon day dyan nagdalanak, kat jakon inulit tinaramid ko. Alakastan, tigayem mo, Beltran. Alaga gayam ditan, tinagpatinggan day tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Manang! Biyanan! In your nose, para iti script kaniti drama to gayamyo, Jenna Almoite. Ipapaimat lang kada kayo to YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Thank you manan kada kayo amin. God bless. Iti tunggal maysa.